Nous bénissons le Seigneur Wir loben den Herrn pour ce grand jour. für diesen großen Tag. Amen. Nous avons notre thème, le mystère de la croix. Es geht weiter um unser Thema, das Mysterium des Kreuzes. Le sous-titre aujourd'hui, c'est la vérité de l'évangile. Und als Untertitel heute die Wahrheit des Evangeliums. Qu'est-ce que le péché? Was ist Sünde? Le péché, Sünde c'est un fait de la rébellion humaine sur le cœur de Dieu. bedeutet die menschliche Rebellion gegen Gott. Alléluia. Amen. La rébellion humaine est sur le cœur de Dieu. Es ist der Aufstand des Menschen gegen das Herz Gottes. L'iniquité touche Dieu. Ungerechtigkeit lässt Gott niemals kalt. Dieu le sent toute injustice, Er spürt jede Ungerechtigkeit, toute cruauté, jede Impitoyable. Grausamkeit, jede Unbarmherzigkeit, la haine, Hass, la fausseté Falschheit, et le mal. alles Böse. Dieu le sent quand il nous aime tous. Gott spürt all diese bösen Dinge, weil er uns liebt. Sa réaction n'est pas celle d'une dignité offensée, mais celle d'un père. Und seine Reaktion ist nicht die einer verletzten Würde, sondern die eines Vaters. Quand nous allons faire dans l'Ancien Testament, Wenn wir das Alte Testament betrachten, en tant que monarque absolu, David était au-dessus de la loi. stand David als Alleinherrscher über dem Gesetz. Mais David n'était pas au-dessus de Dieu. Doch er stand niemals über Gott. Dieu n'est pas indifférent de ce qui se passe sur la terre. Und Gott schaut dem Geschehen auf der Erde niemals gleichgültig zu. Dieu n'est pas indifférent de ce qui se passe dans ta vie. Und er schaut auch nicht gleichgültig zu, was De in ce deinem qui Leben se passe dans ta famille, was in deiner Familie, dans tes in projets, deinen Projekten, dans tout ce que tu in entreprends. allem, was du unternimmst. Dieu n'est pas Gott différent. ist nicht gleichgültig. Dieu est meurtrier, poignardé par l'obstination humaine hostile à son cœur. Gott empfindet es immer als schmerzvoll, wenn Menschen sich ihm feindselig gegenüber verhalten. Et son être infiniment saint. Denn er ist unendlich heilig. Le flot pollué de l'iniquité se coule dans le cœur affligé de Dieu. Und die ganzen Wogen der Bosheit, die Masse des Bösen betrifft Gott in seinem Herzen immer und es ist schmerzhaft für ihn. Lorsque Jésus-Christ alla à la croix, Als Jesus ans Kreuz ging, lui le Fils de Dieu, er als Gottes Sohn, il avait depuis toujours porté nos péchés. hat er immer unsere Sünden getragen. Mais en tant que Fils de l'homme, Doch als Menschensohn il nous débarrassa de notre péché. hat er uns von unseren Sünden befreit. Mais il devait pécher pour nous. Er ist für uns zur Sünde geworden, On dira notre jugement de l'enfer. indem er die Strafe erlitt, die uns gebührte. On se tenait entre nous et les sorts qui nous étaient destinés. Indem er das Schicksal auf sich nahm, das für uns vorgesehen war. Jésus nous a amené le pardon éternel. Und damit hat er uns die ewige Vergebung gebracht. Ça, c'est la dimension complète de son amour. Und das ist die vollständige Dimension seiner Liebe. La vérité de l'évangile Die Wahrheit des Evangeliums n'est pas que le péché a été pardonné seulement, ist nicht nur, dass die Sünden vergeben wurden, mais maîtrisé, vaincu. sondern besiegt und überwunden. Jésus a vaincu le pire des scénarios que Satan ait pu imaginer. Jesus hat das Worst-Case-Szenario des Teufels über sich ergehen lassen oder ertragen. La promesse était dans le livre de Jérémie 31 au verset 34. In Jeremia 31, 34 La Bible dit ceci: steht das Versprechen. je ne se souviendra plus de nos péchés pour nous tourmenter ou nous condamner. Er gedenkt nicht mehr unserer Sünden, um uns damit zu quälen oder uns diese Sünde uns zu verurteilen. Alléluia. L'image de l'agonie de Christ sur la croix, cruelle, nous affecte profondément. Und der grausame Tod und die Todesleiden Jesu am Kreuz betreffen auch uns. Jésus s'est offert lui-même à Dieu sur la croix pour amener le salut éternel. Denn Jesus hat sich selbst als Opfer dargebracht, sodass wir die ewige Vergebung und das Heil empfangen. Jésus a accompli un changement dans l'ordre divin. Und damit
erschuf er eine neue Ordnung. Et Jésus a rendu le péché et la mort impuissants. Er machte den Tod und die Sünde machtlos. Alléluia. Attaché à la croix, Und am Kreuz Christ exposa la dimension complète de son amour. bewies Christus das ganze Ausmaß seiner Liebe. Ça, c'est l'évangile de Christ. Das ist das Evangelium Christi. Alléluia. C'est pour ça que je prends un exemple qui est très concret, très clair et que quelqu'un peut comprendre l'image bien. Und ich möchte noch ein einfaches Beispiel geben. Comment si un homme disait à sa femme, je t'aime et je vais te prouver en me tient. Was wäre, wenn ein Mann seiner Frau sagt, ich liebe dich so sehr und als Beweis meiner Liebe werde ich mich töten, mich selbst umbringen? Cet homme serait vraiment fou. Das wäre doch verrückt. Comment un suicide pouvait-il prouver qu'un homme aima sa femme? Wie kann ein Selbstmord ein Liebesbeweis sein? Cela ne lui apporterait rien. Es würde niemandem etwas bringen. Cependant, Aber s'il était tué, on essayait de protéger sa femme. wenn der Mann sein Leben eingebüßt hätte in dem Versuch, das Leben seiner Frau zu retten, Et perdant sa vie pour elle, sein Leben für sie gab, serait de l'amour. das kann ein Liebesbeweis sein. Voilà pourquoi Christ est mort pour nous. Und in diesem Sinne ist Christus für uns gestorben. Non pour simplement mourir, Er ist nicht einfach nur gestorben, um mais zu pour sterben. mourir à notre place Er ist gestorben an unserer Stadt, et nous sauver. um uns zu retten. Alléluia. In dieser Tat. Amen. Notre péché, nous détruire. Unsere Sünden haben uns selbst zerstört, uns den Tod gebracht. Mais Jésus l'a porté lui-même, nos péchés, en son corps sur le Er bois. hat unsere Sünden an seinem eigenen Leib ans Kreuz getragen. Dieu a donné tout ce qu'il avait de plus précieux, son Fils. Und Gott hat in seinem Sohn das Kostbarste gegeben, das er besaß. Voilà seul et véritable sacrifice que Dieu pouvait faire. Und das war das einzig wahre Opfer, das Gott bringen konnte. Dieu pouvait créer d'autres mondes. Er hätte einen zweiten Planeten schaffen Ne können. serait rien en comparaison à son Fils. Aber all das wäre kein Opfer gewesen und kein Vergleich. Il pouvait donner la valeur de toute une planète pour chacun de nous. Ne lui aurait rien coûté. Er wäre bereit gewesen, den Wert ganzer Planeten für einen einzigen Menschen, für eine einzige Seele zu geben, doch es hätte ihm nichts gekostet. Mais on donna son propre Fils. Doch indem er seinen eigenen Sohn gab, Il donna tout ce qu'il avait. gab er alles und das C'est pour Kostbarste, ça que je das dis er ceci. besaß. Si nous voulons servir Dieu, Und deswegen, wenn wir Gott si nous dienen, faisons quelque chose de Dieu, wenn wir etwas für Gott tun, faisons-le avec tout un cœur. lasst uns es mit ganzem Et Herzen donnez tout ce que nous pouvons faire pour Dieu. alles geben, was wir können für Gott. Alléluia. Amen. Il a donné son propre Fils. Wie auch Gott seinen eingeborenen Sohn Et il gab. donna tout ce qu'il avait. Und damit alles und das Kostbarste, das er besaß. C'était bouleversant de savoir que cela coûta tout à Dieu pour nous sauver. Und Gott hat es sich alles kosten lassen, uns zu erretten. Jésus est venu sur terre pour pleurer et prier pour nous dans les jardins des Olives. Jesus ist in die Welt gekommen, um für uns zu weinen und zu beten im Ölgarten Il fut arrêté, und am Ölberg. Und er wurde festgenommen soumis au plus mauvais traitement und hat die schlimmste Misshandlung erfahren. et dut expérimenter le peu du jugement divin transversant son corps. Das schlimmste Urteil, die schlimmste Misshandlung ertragen. Alléluia. Un très mauvais traitement Er wurde misshandelt, pour que toi et moi nous soyons sauvés et nous ayons la vie éternelle. sodass du und ich, dass wir errettet werden und das ewige Leben erlangen. Voilà ce qu'il fit. Und das hat er getan. Et cela nous montre dans quel niveau nous pouvons vraiment lui donner merci. Und das zeigt uns, welche tiefe Dankbarkeit wir ihm entgegenbringen sollen. Seul Dieu pouvait nous sauver. Allein Gott konnte uns retten. Voilà pourquoi nous prêchons Christ crucifié. C'est la promesse du salut. Und wir predigen den gekreuzigten Christus. In ihm wurde das Versprechen der Erlösung wahr. Cette promesse du salut garantie par cet acte formidable de Dieu en Christ. Das Versprechen der Erlösung vollbrachte Gott in seinem Sohn Jesus Christus und in seinem Werk. Non un pardon bon marché. Und es war keine billige Vergebung. Dieu est venu atteindre l'être humain jusque sur la terre. Es war nicht einfach etwas Leichtes, was ihn wenig kostet. Nein, es war etwas, was ihn viel gekostet hat, dass Jesus in die Welt kam für unsere Sünden und zu sterben an unserer Stadt. Alléluia. Amen. Notre devoir est d'annoncer cette bonne nouvelle à toute la création. Und es ist unsere Pflicht,
diese Botschaft des Evangeliums aller Schöpfung zu verkünden. Alléluia. C'est un devoir de tout chrétien. Es ist die Pflicht jedes Christen. Jésus, Jesus, charpentier à Nazareth, der Schreiner aus Nazareth, a transformé le bois de la croix en fait une porte ouverte sur la vie. transformierte dieses Holz des Kreuzes, er schreinerte daraus eine offene Tür zum Leben, zum ewigen Leben. C'est ici le terme même de la bonne nouvelle. Und das ist der Kern der frohen Botschaft. La mort de Christ possède la puissance de nous changer. Der Tod Christi, die Macht hat, uns zu verändern. De nous changer, de le moins être transformé en plus. Aus dem Minus ein Plus zu machen. Le négatif est changé en positif. Das Negative ins Positive zu wenden. Avec Jésus, Mit Jesus les ténèbres se changent en lumière. verwandelt sich die Finsternis in Licht. La mort Der Tod cède devant la vie. weicht vor dem Leben. La haine est transformée en amour. Und aus Hass wird Liebe. Les chaînes en liberté. Aus Ketten wird Freiheit. La crainte en foi. Aus Angst wird Glauben. Le désespoir en joie. Aus Hoffnungslosigkeit wird Le Freude. brisement en plénitude, l'enfer en paradis. Aus Niedergeschlagenheit und Gebrochenheit wird Fülle und der Überfluss des Paradieses. Alléluia. Amen. Jésus est toujours encore vivant aujourd'hui. Jesus lebt heute. Il est Immer noch. ici aujourd'hui Und er ist hier, gegenwärtig pour heute. contrecarrer toute malédiction Um auch heute jeden Fluch zu durchkreuzen. et pour annihiler les œuvres mauvaises de Satan dans ta vie. Und alle bösen Werke des Teufels außer Kraft zu setzen in deinem Les péchés elles sont pardonnés. Sünden wurden vergeben. Les malades sont rétablis. Kranke werden geheilt. Les relations brisées sont Gebrochene restaurées. Beziehungen werden wiederhergestellt. Devant la puissance de Jésus sur la Der terre, Macht Christi auf der Erde les forces du mal sont vaincues définitivement. wurden alle Kräfte des Bösen ein für alle Mal besiegt. Alléluia. Amen. Il y a seulement lui seul Nur er allein et unique qui a ressuscité les morts. ist auferstanden aus dem Tod. Et personne d'autre peut nous apporter l'aide dont nous avons désespérément besoin. Und keiner kann uns diese Hilfe geben, die wir so dringend brauchen. Seul Jésus est capable de nous sauver. Allein Jesus kann uns retten. Comme il a dit lui-même, Wie er selber sagte, je suis le chemin, ich bin der Weg, la vérité die Wahrheit et la vie. und das Leben. Nul ne vient au Père que par Keiner moi. kommt zum Vater, außer durch mich. Alléluia. Amen. L'amour de Dieu transforme les solitudes en communion et la haine en amour. Und die Liebe Gottes verwandelt Einsamkeit in Gemeinschaft und Hass in Liebe. Son amour libère la puissance de la mort de Jésus sur la croix, a libéré une grande vague de puissance spirituelle capable de transformer notre vie. Und durch den Tod Jesu am Kreuz und die göttliche Liebe, die darin erwiesen wurde, wird eine Kraft der Erlösung, der Vergebung freigesetzt, sodass durch das Evangelium die Menschen diese Erlösung Gottes empfangen. Amen. Amen. Jésus triompha du mal, Jesus triumphiert über das Böse. qui fut dispersé, libéra la nouvelle puissance de justice et de la résurrection. In seinem Sieg wird eine Kraft freigesetzt in der Welt. De la justice et de la résurrection. Eine Kraft der Gerechtigkeit und der Erlösung. Alléluia. Amen. Le mal, Das Böse, la mort, der Tod, la culpabilité Schuld est vaincue. wurden besiegt. Et l'amour de Dieu Und die Liebe Gottes est libéré pour quiconque la demande. steht zur freien Verfügung für jeden, der darum bittet. Les 3 jours, Und die 3 Tage, cette nouvelle puissance s'est mise en action. an diesen 3 Tagen trat diese Kraft in Aktion. Les 3 jours du tombeau, An diesen 3 Jésus sur le Tagen, tombeau, in denen Jesus im Grab war, a libéré, est mis en action. Christ est ressuscité des morts d'une manière glorieuse, grandiose et triomphante. und am Ende dieser 3 Tage triumphierte Jesus, indem er aus den Toten auferstand. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine croire en Schwester, Christ, Glaube an c'est la Christus véritable foi. ist der wahre Glaube. C'est une soumission totale pour lui laisser prendre en charge chaque domaine de notre vie. Und der Glaube an Christus bedeutet eine vollständige Unterordnung in jedem Bereich unseres Lebens, ihn uns führen zu lassen. La foi transforme ce qui transforme le monde. Und Glaube transformiert Menschen, die bereit sind, die Welt zu verändern. Je vois aujourd'hui dans beaucoup de chrétiens, Und ich sehe bei vielen Christen heute, se contentent toujours des choses de ce monde. dass sie sich zufrieden geben mit den Dingen dieser Welt. Ils ne cherchent pas le royaume des cieux. Dass sie nicht das Königreich Amen. suchen. Amen. Jésus n'est pas mort pour que nous ayons seulement tout ce que nous voulons sur la terre. Aber Jesus ist nicht in die Welt gekommen, einfach nur so, dass wir bekommen, was wir uns in unserem Leben wünschen. An den D'ailleurs, ce qu'il y a sur la terre nous appartient. Alles Irdische steht uns bereits zu. Il est mort pour que nous ayons la vie Jesus ist éternelle. gestorben, sodass wir das Pour que ewige nous Leben, montions au ciel. sodass wir in den Himmel kommen, das ewige Leben erlangen, Pour que nous Ausschau vivions une vie de nach paix. den himmlischen Dingen, dass wir ein Leben in Frieden führen. Un enfant de Dieu ne peut pas vivre dans la paix. Ein
Kind Gottes soll nicht in Angst leben. La peur a été vaincue sur la croix. Angst wurde besiegt am Kreuz. Alléluia. Amen. Le fardeau des mondes perdus dans le mal pèse-nous sur le cœur de Dieu. Und die Last einer verlorenen, gefallenen Welt liegt schwer auf Gottes Herzen. Alléluia. Nous lisons que Lazare était décédé. Und wir lesen, dass Lazarus gestorben ist. Quand Jésus s'est rendu près de la tombe de Lazare, Und als Jesus zu Lazarus Grab kam, il commença à leur montrer ce qu'il prêtait à faire. On leur demanda de retirer la pierre qui fermait la tombe. begannen die Leute zu verstehen, was Jesus vorhatte, als er sagte, rollt den Stein weg. Alléluia. Marthe fut choquée. Martha war schockiert Dit, und sagte, Seigneur, Herr, il sent déjà. riecht schon. Car c'est 4 jours Denn ist schon seit 4 Tagen qu'il est dans ce tombeau. Alléluia. Et Jésus fermit en son esprit. Und Jesus ergrimmte in seinem Geist. La Bible nous dit qu'il fit troubler. Jésus fit troubler. Jesus weinte und er war erschüttert. Une expression très forte. Er ergrimmte, ein starker Ausdruck. Puis Jésus pleura. Und er weinte. Alléluia. Jésus dit, ôtez la pierre. Und er sprach, nehmt den Stein weg. Et quand Marthe disait, Seigneur, il sent déjà. Und als Martha sagte, Herr, er riecht schon, La réponse de Jésus était claire. war die Antwort Jesu klar. N'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Habe ich dir nicht gesagt, dass wenn du glaubtest, du die Herrlichkeit Gottes sehen würdest? Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. je me suis posé une question. Ich habe mich gefragt, Jésus savait qu'il y aurait un grand miracle de tous les temps ce jour-là. wusste, dass an diesem Tag das größte Wunder aller Zeiten geschehen sollte. Pourquoi il a été affermi et pourquoi il a pleuré? Warum war er so erschüttert, so bewegt und warum steht da, er ergrimmte? Jésus avait simplement gémi et pleuré pour Lazare. Weinte er nur für Lazarus? Jésus s'est mis non seulement pour Lazare, Nein, er weinte nicht nur für Lazarus, mais pour le monde entier. sondern für die ganze Et Welt. les souffrances Und das Leiden, et la crainte de la mort qui atteint le genre humain. die Todesangst und das Leiden, das auf der ganzen Menschheit ruht. Jésus portait cette souffrance dans son âme au calvaire. Dieses Leiden auf seinen Schultern ans Kreuz, Et là, il goûtait la mort pour tous. wo er den Tod für alle endet. Et l'ordre qu'il nous a donné, Und der Auftrag, den er uns allen gegeben hat, d'enseigner toutes les nations, ist, lehrt alle Nationen, tout chrétien alle Christen, qui perd cette perspective de vie ne voit pas les long termes. dass wir nicht diese Essenz des Evangeliums aus den Augen verlieren, dass wir nicht vergessen, worum es im Glauben geht. Si tu crois, Wenn du glaubst, tu verras la gloire de wirst du die Dieu. Herrlichkeit Gottes En sehen. d'autres Mit termes, anderen si Worten, tu ne crois pas, wenn du nicht tu ne glaubst, verras jamais la gloire de wirst du die Dieu. Herrlichkeit Gottes niemals sehen. Mon frère, ma Mein soeur, Bruder, meine Schwester, doutez et vous ne soulèverez jamais une seule montée de terre. wenn wir zweifeln, werden wir niemals auch nur einen kleinen Hügel versetzen. Ne parlons même pas d'une montagne. Dann müssen wir gar nicht über Berge reden. Le jour-là, le Dieu du passé accomplit le plus grand prodige. Jamais contacté, Lazare est sorti du tombeau. Und an diesem Tag bewirkte Gott das mächtigste Wunder aller Zeiten, als Lazarus aus dem Grab herauskam. Mon frère, ma soeur, je vais te dire de ce matin, cet après-midi, Heute Nachmittag möchte ich dir le Dieu de sagen, Moïse, der Gott des Mose, le Dieu d'Élie, der Gott des Elia, Jésus, qu'il a ressuscité Lazare. der Lazarus Le aufgeweckt miracle de hat. ce Lazare sorti du tombeau n'est pas derrière nous, Und dieses Wunder, dass Lazarus aus dem Grab herauskam, ist nicht ein Wunder, das der Vergangenheit angehört, mais sondern devant nous. ein Wunder, das auch vor uns steht. Il peut le faire à tout moment, à chacun de nous. Kann dasselbe tun, jeden Moment, mit jedem von uns. Je ne sais pas là où toi tu étais dans le tombeau. Ich weiß nicht, wo du im Grab Je ne warst, sais pas quelles sont les choses qui étaient mortes dans ta vie. welche Dinge in deinem Leben. Mais ce que je sais que la résurrection Aber est was ich vivante. weiß, ist, dass diese Auferstehung Et c'est lebt. aujourd'hui le jour de la Heute résurrection. ist der Tag der Auferstehung. Ma prière est Mein que Gebet tous ist, ceux qui étaient morts alles, was soient tot war, ressuscités dans ta vie. aufersteht. Tous ceux qui étaient dans les tombeaux Dass alles, was im Grab aient de la vie maintenant au nom de jetzt Jésus. zum Leben kommt in dem Namen Jesu. Alléluia. Amen. Le Dieu de Moïse et d'Élie n'est pas derrière nous, Der Gott des Mose, des Elia ist mais ein Gott der devant Vergangenheit. nous. Ein Gott, er ist
ein Gott, der auch vor uns steht. Jésus a fait surgir l'heure du royaume, la dispensation du Saint-Esprit. Denn Jesus hat das Zeitalter seines Königreiches eingeläutet. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, toutes les choses sont possibles à celui qui croit. alles ist möglich für den, der glaubt. À nous aussi. Auch uns. Savez-vous ça? Wusstet ihr das? Amen. Ou vous croyez seulement que c'était dans la Bible? Dachtet ihr nur, alles ist möglich für die Leute in der Bibel, die geglaubt haben. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bientôt on va finir, ne t'inquiète pas. Wir sind doch schon gleich fertig, keine Sorge. Nous sommes prêts de fermer notre Bible. Wir sind gleich fertig und schlagen die Bibel zu. Dans le commencement, Im Anfang la terre était en forme vide. war die Erde wüst und leer. Et il y avait les ténèbres à la surface de la Bible. Und Finsternis war über dem Abgrund. Mais l'Esprit de Dieu Der Geist planait Gottes au-dessus des eaux dans un chaos éphémère. schwebte über dem Wasser, über dem Chaos. Aujourd'hui, Heute l'Esprit de Dieu plane au-dessus des ténèbres spirituelles de ce monde pécheur. schwebt der Geist Gottes über der Dunkelheit dieser sündigen Welt. J'ai une très bonne nouvelle pour Ich toi. habe eine sehr gute Nachricht für dich. Nos prédications sont les détonateurs qui font tomber les murailles de la forteresse de Satan. Unsere Predigten sind der Auslöser, der die Festungen Satans zum Einstürzen bringt. Mon frère, ma Mein soeur, Bruder, meine Schwester, le monde ne donne ni salut, ni miracle, ni pardon. in der Welt haben wir keine Errettung, keine Vergebung, Keine- keine Erlösung, Amen. Ni paix, keinen Frieden, ni puissance, keine Macht, ni aide. keine Hilfe. Mais la parole puissante laisse Satan sans aucune ressource et amène le réveil dans ce monde. Doch das Wort Gottes ist mächtig und wenn es herauskommt, steht Satan völlig machtlos und mittellos da. Alléluia. Alléluia. Amen, Halleluja. Écoutez mon frère, ma soeur. Hört mir zu, meine Brüder und Schwestern, L'évangile das Evangelium n'est pas un sujet de discussion, c'est une proclamation de la délivrance. ist nicht Gegenstand der Diskussion, sondern die Verkündigung der Befreiung. Le dialogue. L'évangile n'est pas ouvert à la modification. Das Evangelium steht nicht zur Diskussion, zum Dialog zur Verfügung oder als L'évangile est, dass man verändern kann nach Belieben. l'évangile est obligatoire. Das Evangelium ist eine Verpflichtung. Es ist, C'est un édit royal. und es ist ein königlicher Erlass. Seul Jésus sauve. Allein Jesus rettet. Lui seul délivre. Allein Jesus Et befreit. lui seul guérit. Allein Jesus heilt. Alléluia. Je me souviens un jour dans des discussions à la télévision, Ich erinnere mich noch an eine Diskussion im Fernsehen. j'étais appelé pour discuter, parler de la Bible à la télévision. Ich wurde eingeladen, im Fernsehen über die Bibel zu reden. Et il y avait aussi les athées. Und da waren auch Atheisten. Donc la télévision nous a fait un peu de manœuvre pour amener la confrontation. Und im Fernsehen haben sie versucht, so ein bisschen Konfrontation herbeizuführen. Alors j'étais là calme. Aber ich war ganz ruhig. Le monsieur était vraiment brave. Il était brave, il connaît bien parler. Und der andere Mann konnte gut reden und Il dit il est conseiller spirituel. gab sich als geistlicher Ratgeber aus. Et quand il fait des conseils comme ça, les gens sont bouleversés. Und mit allem, was er redete, hieß es, die Leute wären außer sich und begeistert. Et moi j'étais assis calme. Aber ich saß in aller Ruhe da. Je cherchais le Saint-Esprit pour m'inspirer exactement ce qui va se passer. Qu'est-ce qui va se passer aujourd'hui dans ce studio? Und suchte nach der Inspiration des Heiligen Geistes, was heute in diesem Studio geschehen soll. Or, le journaliste, Und der Journalist c'est quelqu'un de polémique. war ein Polemiker. Et il cherchait à me coincer. Er hat immer versucht, mich in die Enge zu treiben oder mich aus dem Häuschen zu locken. Parce que chaque fois que j'étais à la télévision, c'était un dam, boum, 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 boum. Il ne pouvait pas me coincer, mais maintenant il a fallu faire un studio en confrontation. Und immer, wenn ich zu ihm in seine Sendung kam, habe ich das Wort Gottes geradeaus verkündet und immer bum, bum, bum. Und er hat es nicht geschafft, mich irgendwie in die Enge zu treiben. Und diesmal hat er es so gemacht, dass noch andere Leute eingeladen waren und durch diese Konstellation er irgendwie etwas aus mir herauskitzeln wollte. Et je me souviens de cet homme. Irgendwas, ja. Und Et il dit je suis un conseiller spirituel. an diesen Mann, der sich selbst als geistlichen Berater verkauft. Cependant, selon notre discussion, il ne croyait ni que Jésus-Christ fut le Fils de Dieu,
Und dieser Mann glaubte gar nicht, dass Jesus Gottes Sohn ist. Ni que la Bible fût la parole de Dieu. Er glaubte auch nicht, dass die Bibel das Wort Gottes ist. Lui-même n'est pas encore sauvé. Er selber war nicht errettet. Lui-même n'est pas encore été libéré. Er selber war nicht befreit. Par conséquent, je me demandais comment ces conseillers pouvaient conseiller qui ce soit. Und da habe ich mich gefragt, wie berät er eigentlich Menschen? Ah, j'ai dit, je ne peux pas laisser les choses comme ça. Und ich habe gesagt, das kann ich Non, nicht so stehen lassen. aujourd'hui on va aller, on va aller. Heute muss alles aufgedeckt werden. Je lui ai demandé la question, Und da habe ich ihn j'ai gefragt, interrogé, ich habe ihn unterbrochen. les gens viennent-ils te voir Ich habe gesagt, also wie soll ich mir das vorstellen? Das heißt, die Leute kommen zu dir pour s'en aller ensuite avec des cœurs brisés und et danach vides? leer und mit gebrochenem Herzen wieder nach Hause zu gehen? Oh non! Nein. Elle m'a assuré non. Er versicherte mir, nein. Je les calme tout simplement. Je les calme tout Ich beruhige simplement. die Menschen. Ich beruhige sie einfach. Et moi je le regardais dans les Und yeux ich schaute ihm direkt in die Augen et lui dis, und ich sagte ihm, monsieur, aber un homme sur un bateau qui coule, wenn ein Mensch untergeht, sur un bateau qui coule, wenn er auf einem Boot ist, das untergeht, a besoin d'autre chose que d'un tranquillisant. dann braucht er doch keine Beruhigungspille. Ne lui donnez pas le comprimé. Dann gib ihm nicht einfach ein Medikament. Il est déjà comprimé. Lui, il est déjà comprimé. Also das wird ihm in dem Moment nicht vom Tod retten. Kein Medikament. Quand Jésus, je lui dis, quand Jésus vient vers un homme dans un naufrage, Wenn Jesus zu einem Schiffsbrüchigen kommt, il ne lui lance pas un paquet de Valium pour lui dire, vivez et mets en paix. dann wird er ihm nicht irgendwelche Beruhigungs- oder Schlafmittel geben, um zu sagen, ja, stirb in Frieden. Non, Jésus attend sa main, Dann streckt er seine Hand aus. marquée par les clous. Diese von Nägeln gezeichnete Hand. Jésus le saisit. Er ergreift Jésus le soulève. und er hebt ihn hoch Et Jésus lui dit, und sagt, je vis ich et tu lebe. vivras aussi. Und deswegen Voici l'évangile de Christ. Das ist das Evangelium Christi. Le monsieur était comme ça, il me regardait, il était Er schaute rouge. mich an und wurde rot. Il a commencé à penser, dire, sans penser par seconde. Und dann gingen ihm wahrscheinlich gerade 100 Gedanken pro Kilometer durch den Kopf. Et j'ai dit, c'est ça l'évangile de Jésus-Christ. Aber ich sagte, ja, das ist das Et Evangelium qui doit Christi. être prêché. Und das ist die Botschaft, die verkündet Jésus wird. est le sauveur de notre monde. Jesus ist der Retter Et dieser ce Welt. message est vie, paix et santé pour l'esprit et le corps. Bringt Leben, Frieden und Gesundheit für den Körper und den Geist. Alléluia. Amen. Et j'ai demandé au monsieur, est-ce que tu veux donner ton cœur à Christ? Willst du dein Herz Christus geben? Après, il me dit, non, est-ce qu'on peut parler un peu après de la part? Können wir vielleicht nur unter uns beiden danach Il me dit, c'est là où me versucht, garde. ein Zimmer reden? La discussion est Nach der Sendung? Je vous ai dit, c'est ok. Ich habe gesagt, ja klar, okay. Après, Und danach nous nous trouvons nous deux là. sind wir beide da. Je lui demande, tu es prêt pour prendre Jésus comme Seigneur et Ich habe ihn Sauveur? nochmal gefragt, bist du bereit, Jesus anzunehmen als Herrn und Erretter? Il dit, tu sais, Er sagte, ach, weißt du, j'ai eu beaucoup de discussions avec les gens. ich habe schon so viele Diskussionen mit Leuten gehabt. Mais ce que tu as parlé là, ça m'a Was du da bouleversé gesagt hast, complètement. das hat mich einfach komplett erschüttert. Bon, je vais essayer Weißt du, de prendre Jésus ich comme glaube, ich werde es Seigneur. versuchen, Jesus anzunehmen als Herrn und J'ai Erretter. dit, c'est pas question Und d'essayer. ich sagte, nein, da geht Ouvrir les portes de ton cœur à die Tür Christ. deines Herzens Christus. Et tu serais sauvé, tu serais guéri, tu serais délivré, et tu serais un bon conseiller Und dann wirst du spirituel. ein guter geistlicher Ratgeber sein. La personne ne donne que ce qu'il Denn a. man kann nur geben, was man Si hat. tu n'as rien, tu donnes rien. Kannst du auch gar nicht Si tu geben. as la haine dans ton cœur, Wenn du in deinem Herzen nur Hass tu hast, distribues que la haine. dann wirst du nur Hass Si verbreiten. tu as l'amour, Aber wenn du Liebe tu hast, distribues que l'amour. dann wirst du nur Liebe verbreiten. Alléluia. Halleluja. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine et Schwester. il y a cet esprit révolutionnaire. Lasst uns diesen Geist der Erweckung in uns Nous avons tragen. pris une très bonne décision de suivre Jésus comme Wir Seigneur haben die Sauveur. beste Entscheidung getroffen, Jesus als Herrn und Erretter anzunehmen. Und Il ihm n'y a zu folgen. rien d'autre sur la terre. Nichts anderes in der Welt. Moi, j'ai beaucoup de respect pour toi. Und ich habe großen Respekt vor dir. C'est la seule et la plus grande décision de Denn l'âme. das ist die einzige Entscheidung. Das ist die Entscheidung, die zum Leben C'est de führt. suivre Christ. Jesus zu folgen. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne euch. Ne voyez pas. Frohe Ostern.